הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף כ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די זיבטע שורה פון אויבן. אמר ליה אביי לרב יוסף, זאגט אביי צו רב יוסף אזוי, ולרבי יוסי הגלילי דאמר לכם ולא לכלבים. רבי יוסי הגלילי האט דאך געזאגט אזוי, די תורה זאגט אונז, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. האבן געזאגט דאס ווארט לכם קומט מיר אויסלערנען, ווען איך בין דיר מתיר צוצוגרייטן זאכן, דו מעגסט גיין קאכן, מעגסט גיין צוגרייטן דיין עסן, איז דאס אלעס צורך אוכל נפש פאר דיך אליינס, אבער נישט פאר דיין הונט, נישט פאר דיינע בהמות, גיין צוגרייטן דיין עסן פאר זיי, דאס קענסטו נישט טון אויף יום טוב. און אויף דעם פרעגט ער אזוי, אויב דרש'ן איך יעצט אז די לכם לערנט מיך אויס און נישט פאר מיינע בהמות, נישט פאר מיינע הונט און נישט פאר מיינע בהמות, לאמיר דיר פרעגן אזא סארט שאלה. הני סופלי לחיותא. מ'האט גענוצט די פיץ פון dates האט מען גענוצט און מ'האט עס געגעבן פאר די בהמות. פרעגט ער, היכי שדינן להו ביום טוב. זיי מיר מסביר ווי קען איך דאס געבן פאר די בהמות אויף יום טוב? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. מען פלעגט נעמען די פיץ פון די dates פון דאטלען, די שטיינדל האט מען ארויסגענומען, מען האט עס צעשניטן אויף קליינע שטיקלעך, צו מען האט עס אויפגעווארעמט, מען האט עס ווייך געמאכט, ס'איז געווען עפעס א procedure וואס מען האט געדארפט דא מאכן, צוצוגרייטן די פיץ און שפעטער האט מען עס געגעבן צו עסן פאר די בהמות. יעצט אוודאי קיין מאכל אדם איז דאס אוודאי נישט, און נארמאל איז דאס נאר א מאכל בהמה די מינוט וואס איך גרייט עס צו. יעצט די שאלה איז געווען אזוי, היות דאך נישט קיין מאכל אדם, און היות רבי יוסי זאגט דאך אז איך קען נישט גיין צוגרייטן א זאך פאר מיינע בהמות, קומט אויס אז דאס וואלט געדארפט זיין מוקצה. למעשה זעהט מען האט יא גענומען די גאנצע פיט אזוי ווי ס'שטייט און גייט, מ'האט עס געגעבן פאר די בהמות און זיי האבן זיך אן עצה געגעבן דאס צו עסן, ס'נישט עכט קיין מאכל אבער מ'האט עס געגעבן פאר זיי און בדוחק האבן זיי דאס געקענט עסן. פרעגט ער, לפי רבי יוסי הגלילי, לכאורה דאס דאך מוקצה, ס'איז נישט קיין מאכל אדם, ס'איז נישט קיין מאכל בהמה, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין מוקצה, ווי קען איך נעמען די פיץ און דאס געבן פאר מיינע בהמות? אמר ליה, זאגט אים, okay, איך הער וואס דו פרעגסט, און איך קען פארשטיין פארוואס איך טאר עס נישט מטלטל זיין, אבער זאגט ער, הואיל וחזי להסקה. למעשה ס'איז דא נאך א זאך וואס איך קען זיך נוצן דערמיט, איך קען עס גיין פארברענען, איך קען מאכן פייער דערמיט, איך קען מאכן היץ דערפון, און אויב אזוי האב איך עפעס א טובת הנאה דערפון, איז דאס א זאך וואס איך מעג טון, און אויב אזוי ווערט עס נישט מוקצה, איז דאס נישט אסור בטלטול. פרעגט די גמרא, okay, אבער תינח ביבשתא, דאס איז אלעס זייער גוט, אז ס'איז טרוקן קען איך עס אריינווארפן אין א פייער, פיין קען איך דערהערן, אבער בטיבותא מאי איכא למימר, אויב זיי זענען נאס, וואס וועסטו דעמאלס זאגן? אמר ליה זאגט אים חזי להיסק גדול, אין א גרויסע פייער אז איך לייג אריין די פיץ וואס זענען אביסל נאס עס נישט קאלע מאכן, ביסט גערעכט אז איך האב נאר א קליינע פייער, עסט אריינלייגן עס קאלע מאכן, אבער אויב ס'איז א גרויסע פייער טוט עס נישט קאלע מאכן, ס'עט זיך גוט פארברענען, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין מוקצה. פרעגט די גמרא אבער ווייטער, תינח ביום טוב, דאס אלעס העלפט מיר אויף יום טוב, יום טוב מעג איך דאך גיין פארברענען, איז קען איך דערהערן אז ס'איז נישט מוקצה, אבער בשבת מאי איכא למימר, שבת קען איך דאך גארנישט מאכן, קיין מאכל אדם איז דאס נישט, קיין מאכל בהמה איז דאס נישט, אריינלייגן אין פייער קען איך נישט, און אויב אזוי לכאורה שבת צו נעמען די פיץ און עס אריינלייגן ביי די בהמה זאל זיין אסור. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, מטלטלינן להו אגב ריפתא, ביסט גערעכט טאקע, אויף שבת דארף איך אכטונג געבן און נעמען די קערנדלעך אליינס, וואס הייסט נעמען די פיץ, נעמען די שטיינדלעך און דאס אריינגעבן ביי די בהמה אזוי, ביסט גערעכט ס'איז טאקע אסור. אבער וואס איך קען טון, איך קען עס ארויסנעמען פונעם מויל נאכדעם וואס איך האב געגעסן מיין dates, און איך לייג עס ארויף אויף א שטיקל ברויט. אדער ס'איז געפאלן אויף א שטיקל ברויט. און דורך דעם וואס איך לייג עס אויף א ברויט, די ברויט מעג איך יעצט גיין מטלטל זיין, אפילו ס'איז דא די שטיינדלעך, און אזוי האט מען עס געמעגט געבן פאר די בהמות. הייסטו פרעגן, ס'איז נישט קיין בזיון אוכלים, איך נעם דא א שטיקל ברויט און איך גיי לייגן פיץ אויף דעם און שפעטער גיי איך עס ווארפן פאר די בהמות, דאך אויף דעם זאגט ער ניין כדשמואל, דאמר שמואל, עושה אדם כל צרכו בפת, אזוי ווי שמואל זאגט שוין, דאס הייסט נישט קיין בזיון אוכלין, אויב האב איך עפעס א תפקיד דערפון, דאס הייסט מיין ברויט ווערט נישט קאלע ווייל איך לייג אביסל קערנעלעך אויף דעם און איך ווארף עס אריין שפעטער צו די בהמות, ווילאנג מיין ברויט ווערט נישט קאלע און איך האב דא ברויט, איז דאס נישט קיין איז דאס נישט קיין בזיון פון אוכלין. וואלט איך גענומען מיין ברויט און די גאנצע זאך וואלט ווען אזא mushy זאך וואלט די גאנצע צעגאנגענע ברויט, ביסטו גערעכט דאס איז טאקע א פראבלעם פון בזיון אוכלין. אבער סתם ארויפלייגן די שטיינדלעך אויף דעם און פון דארטן אפווארפן צו די בהמות, דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס הייסט נישט קיין בזיון אוכלין, און דאס וואלט געווען די וועג וואס מען מעג עס טאקע יא טון. די גמרא גייט יעצט ווייטער און זאגט די גמרא ופליגא רבי יהושע אדרבי יהושע בן לוי. זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן דאך פריער געהאט שיטת רב הונא, אויפן פריערדיגע עמוד האט רב הונא אונז געזאגט, א מענטש האט די גוים וואס ער דארף גיין קאכן פאר זיי, מ'האט געהאט א משל פון א army איז אריין געקומען, האט ער געזאגט אה, ס'איז נישטא קיין פראבלעם, אויב ווייס איך כ'קען נעמען לאמיר זאגן ברויט, כ'קען נעמען איין ברויט עס געבן פאר א תינוק, דאס הייסט איינס פון די ברויט קען איך זאגן אה דאס איז פאר די איד. איז אפילו איך מאך אסאך מער, ווילאנג איך קען ארויסנעמען א ברויט און זאגן דאס איז פאר די איד, גייט מיר נישט אן אז די רעשט גייט צום גוי. ווייל יעדע ברויט וואס איך גיי דא באקן, זאג איך אה דאס איז פאר די איד, דאס איז פאר די איד, אה ניין יענץ איז פאר די איד. דאס הייסט, הגם איך ווייס זייער גוט איך מאך דא פארן גוי, אבער די מינוט וואס איך ווייס איך קען ארויסנעמען פאר די איד, קען איך זאגן אויף יעדע ברויט דאס איז די אידישע ברויט, און פאר דעם מעג איך עס באקן אויף יום טוב. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ופליגא דרבי יהושע בן לוי, אבער ער קריגט זיך מיט רבי יהושע בן לוי. דאס וואס רב הונא זאגט, ער איז א חולק מיט רבי יהושע בן לוי. דאמר רבי יהושע בן לוי, מזמנין את הנכרי בשבת, מען מעג איינלאדענען א גוי אויף שבת, אבער ואין מזמנין את הנכרי ביום טוב. גיין רופן די גוי פאר א סעודה, זאלסט קומען אויף יום טוב דאס מעג איך נישט טון. פארוואס? ווייל גזירה שמא ירבה בשבילו, איך האב מורא אז דו גייסט קאכן מער פאר אים. דאס הייסט אזוי, מען רעדט נישט סתם עפעס א גוי דא, וואס די גוי איז פשוט דא אנגעקומען, דאס גייסטו גארנישט מאכן. דו האסט א חשוב'ע גוי וואס קומט צו דיך, האסט א פרעזידענט וואס קומט צו דיך, האסט איינער וואס קומט צו דיך, וואס איין מינוט, ער קומט צו מיך, איך דארף דאס צומאכן, איך דארף מאכן אנדערע זאכן, איך דארף מער צולייגן, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך וויל נישט אז ער זאל נישט קומען עסן ביי דיך אויף יום טוב, פארוואס ווייל איך האב מורא אז דו וועסט האבן דער גוי וואס קומט צו דיך, עסט זאגן אה, איך דארף מער קאכן, גייסטו דא קאכן פארן גוי, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, שמא ירבה בשבילו, דו וועסט מער קאכן לכבוד אים, פאר דעם איז דאס אסור. שבת וואס דו קענסט נישט קאכן, איז אוודאי געזונטהייט, קום וואס איך האב האב איך, וואס איך האב נישט האב איך נישט, אבער יום טוב וואס דו קענסט קאכן, זאגט ער רוף נישט דעם גוי, אין מזמנין את הנכרי ביום טוב, גזירה שמא ירבה בשבילו איך האב מורא דאס צולייגן, ער וועט קומען צו דיך, עס צו צולייגן, גייסטו דא קאכן פארן גוי. איז לפי וואס אונז האבן געלערנט רב הונא אויפן פריערדיגע עמוד, אוודאי דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל ווילאנג כ'קען זאגן אויף יעדע שטיקל אפשר דאס גייט די איד עסן, קענסטו מאכן וויפיל דו ווילסט. אבער לפי רבי יהושע בן לוי זאגט ער ניין, וואס דו קאכסט פארן איד מוז זיין נאר פארן איד. גיין קאכן פארן גוי איז אינגאנצן אסור, און איך קען נישט מאכן די שפיל, אה אפשר דאס איז זיין שטיקל דאס איז די איד'ס דאס איז די גוי'ס, ניין, אלעס וואס איך מאך פארן גוי איז נאר פארן גוי. און אויב אזוי קומט דאך אויס דו גייסט דא קאכן אויף יום טוב פארן גוי. פאר דעם זאגט רבי יהושע בן לוי זאלסטו וויסן, שבת וואס איך האב נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט מורא דו גייסט קאכן איז טאקע מותר, אבער יום טוב איז אסור. רב אחא בר יעקב אמר, אפילו בשבת נמי לא, אפילו שבת זאלסטו וויסן, מעגסטו אויך נישט רופן דעם גוי. און טאקע קיין פראבלעם פון קאכן האב איך נישט, אבער איך האב א נייע פראבלעם, משום שיורי כוסות. דו גייסט דא געבן פאר'ן גוי צו טרינקען וויין. די וויין נאכדעם וואס די גוי האט עס אנגערירט, די גוי האט געטרינקען פון דעם, האט עס א דין ווי יין נסך, ווערט עס דאך אסור בהנאה. און אויב אזוי האסטו דא אויפ'ן טיש א גלאז וואס האט אינעווייניג וויין, קומט דער שמש נאכן סעודה, דיין היימישער שמש, און ער קומט דא אפדעקן דעם טיש, גייט אראפנעמען זאכן פונעם טיש, און ער כאפט אן דאס גלאז, און איין מינוט, ס'איז מוקצה, ס'איז א זאך וואס איז אסור בהנאה. און פאר דעם וויבאלד כ'האב דא מורא פון שיורי כוסות, איך וויל נישט דער שמש זאל דא קומען און גיין אראפנעמען זאכן פון טיש און אנכאפן זאכן וואס זענען מוקצה, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אפילו בשבת נמי לא, וויל איך נישט די גוי זאל קומען צו דיך. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי דידן נמי, אויב האסטו א פראבלעם מיטן גוי, דאס הייסט דו האסט זיין כוס ליגט דא אויפן טיש און ער איז מוקצה פאר דעם זאג איך אה, רוף אים נישט, וואס מיט מיין אייגענע בעכער? אז איך האב געטרינקען מיין וויין, און איך האב דא איבערגעלאזט. קיינער גייט נישט טרינקען דערפון שפעטער, ס'איז מיאוס. און אויב אזוי האט עס ווייטער א דין פון מוקצה. קומט דאך אויס מיין אייגענע גלאז וואס איך האב דא געלאזט אויפן טיש איז מוקצה, און אויב אזוי האב איך די זעלבע פראבלעם ווען די שמש קומט און שפעטער גייט אראפנעמען זאכן פון טיש, כאפט אן א מוקצה'דיגע גלאז. און וואס איז די חילוק צווישן מיך, וואס איך אוודאי מעג טרינקען ביי מיין סעודה, און ביים גוי זאגסטו ער קען נישט קומען צו דיך, פראבלעם פון מוקצה. ענטפערט די גמרא ניין, דידן חזי לתרנגולים, מיין אייגן גלאז קען איך געבן, איך קען עפעס טון דערמיט, איך קען עס געבן פאר תרנגולים, אוודאי פאר די מענטש איז עס מיאוס, אבער פאר תרנגולים קען איך עס נוצן. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב תרנגולים העלפט דיך און דאס מאכט עס אויס מוקצה, דידהו נמי חזי לתרנגולים, ווייסט וואס נעם דעם גוי'ס גלאז, גיי צו די תרנגולים געב עס פאר זיי. אויב דיין פראבלעם איז, איך ווייס נישט וואס צו טון דערמיט און יעצט האסט געטראפן א solution, די זעלבע solution וואס איך מאך מיט מיינס זאל איך מאכן מיטן גוי אויכעט. ענטפערט די גמרא ניין, דידהו איסורי הנאה נינהו. יין נסך, אדער דאס וואס האט א דין ווי יין נסך, איז נישט פשט ס'איז אסור, ס'איז מוקצה, ניין, דאס איז דא א איסור הנאה אויף דעם. די איסור הנאה מיינט אז איך קען גארנישט טון דערמיט, איך קען אפילו נישט געבן פאר מיין תרנגול. מיין אייגנס איז פשוט מיאוס, קיין מענטש וועט עס נישט וועלן האבן. האב איך א solution, געב עס פאר תרנגולים, זיי וואס זיי גייט זאגן ווער האט עס געטרינקען פארדעם, עס איז זיי געבן געזונטהייט, קענסטו עפעס טון דערמיט איז דאס נישט מוקצה. מה שאין כן דעם גוי'ס גלאז מעגסטו דאך נישט נוצן, דו מעגסט נישט קיין הנאה האבן דערפון, קענסט עס נישט געבן פאר תרנגולים, אויב אזוי איז דאס מוקצה, פאר דעם זאגן חכמים, ברענג מיר נישט קיין גוי, כ'האב דא א פראבלעם פון מוקצה. פרעגט די גמרא, ולטלטולינהו אגב כסא. דא וואס האב איך? איך האב דאך דא א גלאז און אינעווייניג אביסל וויין. ביסט גערעכט טאקע די וויין פונעם גוי איז א פראבלעם, ס'איז אסור בהנאה און איך קען גארנישט טון דערמיט. און ס'איז טאקע מוקצה. אבער איינמאל עס ליגט דאך אין די גלאז. די גלאז אליינס איז דאך נישט קיין שום פראבלעם אויף דעם. און אויב אזוי, זאל איך דאך קענען יעצט אגב דעם בעכער, זאל איך קענען טראגן די מוקצה זאך וואס איז אינעווייניג. לכאורה די מוקצה וויין וואס ליגט אינעווייניג ווערט בטל צום כוס, און אויב אזוי זאל איך קענען נעמען דעם כוס און גיין אויסשווענקן. וואס איז די פראבלעם די שמש וועט קומען? יא, אבער איך כאפ דאך אן דעם בעכער. די בעכער אליינס איז נישט מוקצה, און אויב אזוי זאל עס בטל ווערן דעם טרינק אינעווייניג, איך זאל עס קענען ארויסנעמען. און נאך מער ווי דאס, מי לא אמר רבא, האט רבא דען נישט געזאגט, מטלטלינן כנינא אגב קיטמיה. זיי האבן געהאט אזא טעלער וואס מען האט אריינגעלייגט אין דעם אשנארמל אדער קוילן זיך אויפצואווארמען, האט ער געהאט דעם טעלער און האט אריינגעלייגט אין דעם ערד וואס די ערד גייט שפעטער נוצן פאר זיינע זאכן, צו צוצודעקן אביסל שפייעכץ, צוצודעקן צואה, דאס הייסט די ערד אינעווייניג איז נישט געווען קיין מוקצה'דיגע זאך. יעצט אויף דעם איז געלעגן אביסל העלצעלעך, זאגט ער זאלסטו וויסן, מעג איך מטלטל זיין דעם טעלער וואס האט אינעווייניג די עפר, אף על גב דאיכא עליה שברי עצים, כאטשיג וואס אויבן ליגט דאך העלצעלעך, און די איינציגע תפקיד פון די העלצעלעך זענען נאר צו גיין מאכן פייער, דאס הייסט זיי זענען מוקצה, נאך אלץ מעג איך דאס טון, דאס הייסט די העלצלעך וואס זענען מוקצה דא ווערן בטל צום כלי. און אויב אזוי פרעגט ער די זעלבע זאך איז ביי אונז אויכעט. ווען איך האב דא די גלאז פונעם גוי, יא איך ווייס ליגט אינעווייניג וויין, וואס די וויין איז אסור בהנאה, אבער לכאורה ווערט עס בטל, און אויב אזוי איז דאס נאר טלטול מן הצד, און אויב אזוי זאל איך עס מעגן גיין נעמען, לאז אים נעמען דאס גלאז, לאז אים עס אויסשווענקן, און די זאך איז ארלעדיגט, זאל איך קענען רופן א גוי אפילו אויף שבת. ענטפערט די גמרא ניין, התם לאו איסורי הנאה נינהו, הכא איסורי הנאה נינהו. זאגט ער ס'איז דא חילוקים אין מוקצה. די level פון מוקצה מיינט אייביג, די מוקצה געדאנק איז, איך האב א זאך פון דעם בין איך זיך מקצה, פון דעם שייד איך זיך אפ, איך גיי נישט האבן קיין הנאה האבן דערפון, דאס גיי איך נישט נוצן, דאס האט נישט מיט מיר דעם שבת. איז אויב ס'איז נאר א זאך וואס איך האב נישט קיין הנאה דערפון, איך בין זיך מקצה דערפון פשוט ווייל ס'איז מיאוס, איז די level פון מוקצה א שוואכערע level, און פאר דעם קען איך דיר זאגן אז ס'איז טלטול מן הצד, איך האב מיין גלאז, אינעווייניג אביסל מיאוס'דיגע וויין, דעם גלאז קענסטו נעמען, ס'ווערט בטל צום cup, פאר דעם איז דאס נאר טלטול מן הצד, קענסט עס גיין אויסגיסן אלעס איז ארלעדיגט אלעס איז פיין און וואויל. מה שאין כן הכא איסורי הנאה הוא. די וויין וואס די גוי האט געטרינקן, איז דא א איסור הנאה אויף דעם, די level פון מוקצה איז אסאך העכער אויף דעם. דער ווייסט, איך האב נישט קיין שום שייכות נישט צו דעם, איך קען גארנישט טון צו דעם. נישט פאר מיך, נישט פארן בעל הבהמות, ס'איז אסור בהנאה. איז אויב אזוי די level פון מוקצה איז אסאך העכער פון דעם. און אין אזא פאל ווען די level פון מוקצה איז העכער, העלפט נישט צו זאגן אה, ס'ווערט דאך בטל צום בעכער. ניין ס'ווערט נישט בטל, ס'איז דארטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, האב איך א פראבלעם פון מוקצה, און פאר דעם האט ער געהאלטן אז אפילו אויף שבת, רופן דעם גוי, איך ווייס קיין בישול פראבלעם נישט דא, אבער שיורי כוסות דעם פראבלעם איז יא דא, פאר דעם אויף שבת זאלסטו אויך נישט רופן דעם גוי. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, נאך איין שאלה האב איך צו דיך, וליהוי כגרף של ראי. ס'איז דאך דא די דין גרף של ראי, א מענטש האט עפעס א עקלדיגע זאך דארטן, האט מען מתיר געווען מען מעג עס ארויסנעמען. און אויב אזוי ווען איך האב דא א cup וואס ליגט אויפן טיש, יא ביסט גערעכט ס'איז אסור בהנאה, א גרויסע חשיבות, א העכערע level פון מוקצה, אלעס פארשטענדליך. אבער למעשה ס'איז גרף של רעי, ס'איז א עקלדיגע זאך אזא סארט זאך. גרף של רעי נארמאל איז א הלכה, מען מעג עס מטלטל זיין. אויב אזוי אלס גרף של רעי זאל איך עס מעגן מטלטל זיין, און פאר דעם זאל לאמיך רופן דעם גוי זאל ער קומען עסן. אה שפעטער האסטו א פראבלעם? ניין כ'האב נישט, אלס גרף של רעי וועל איך עס מעגן ארויסנעמען. אמר ליה זאגט אים ניין, וכי עושין גרף של רעי לכתחילה? גיי לכתחילה זיך אריינלייגן אין א מצב של גרף של רעי, דאס הייסט לכתחילה ווייס איך, אה איך רוף דעם גוי און איך גיי זיך פארלאזן אויף גרף של רעי, דאס ארבעט נישט. אז ס'מאכט זיך א מצב פון גרף של רעי, עפעס איז דא געשען, עפעס א עקלדיגע זאך איז דא, פיין, האט מען מתיר געווען מעגסט עס ארויסנעמען. אבער סתם זיך גיין לכתחילה פארלאזן, איך רוף דיך, קום עסן, קום טרינקען, שפעטער זיך פארלאזן אויף גרף של רעי, דאס קען איך נישט טון, און פאר דעם איז דאס ווייטער נישט קיין היתר. דערציילט די גמרא, אדבריה רבא למר שמואל, רבא מיט מר שמואל זענען געגאנגען פאר א שפאציר. עס איז דא זאכן וואס וואס ווייזן שוין ארויס און וואס point ן out דא אז עס קען נישט זיין רבא מיט שמואל, ווייל שמואל איז געווען די אנהייב די דור פון אמוראים, רבא איז געווען ממש ביים סוף, און פארדעם האבן זיי זיך קיינמאל לכאורה נישט געטראפן. נאר מוז זיין אלס א אנדערע רבא אדער אנדערע שמואל, על כל פנים זיי צוויי זענען געגאנגען פאר שפאציר צוזאמען, ודרש און האט אים געזאגט אזוי. מזמנים את הנכרים בשבת, אזוי ווי רבי יהושע בן לוי האט פריער געזאגט אז גיין רופן דעם גוי אויף שבת דאס מעג איך, אבער ואין מזמנים את הנכרי ביום טוב. למעשה הלכה'דיג, שבת מעגסט אים יא רופן, אבער יום טוב מעגסט אים נישט רופן, גזירה שמא ירבה בשבילו ווייל איך האב מורא דו וועסט גיין קאכן מער פאר אים. דערציילט די גמרא נאך עפעס, מרימר מר זוטרא, כי הוה מיקלע להו נכרי ביום טוב, עס האט זיך געמאכט אמאל אז א גוי האט זיך אנגערוקט דארטן אויף יום טוב, אמרי ליה האבן אים געזאגט, אי ניחא לך במאי דטרחא לן מוטב, קוק, אונז האבן וואס אונז האבן מיר, וואס מ'האט צוגעגרייט אז ס'איז דיר גוט, ס'איז דיר פיין, דו ביסט okay מיט דעם, געזונטערהייט, ואי לא, טירחא יתירא אדעתא דידך לא טרחינן. אבער זאלסטו וויסן, גייען מאכן מער פאר דיך, דאס גייען מיר נישט מאכן. אז דו ביסט צופרידן ווילסט דא קומען עסן, דו ווייסט, קוק דאס האט מען, דאס איז גוט, און דו ביסט צופרידן דערמיט, by all means, קום זעץ דיך, קענסטו מיטמאכן. אבער סתם אז דו מיינסט מען גייט דא מאכן מער פאר דיך, זאלסטו וויסן ניין, לא מטרחינן מען גייט נישט דא מאכן גארנישט פאר דיך. נו שוין מיר רעדן שוין פון דעם, איז דאס א תנאי? דאס הייסט ווען דער גוי איז אנגעקומען צו מיך מוז איך אים דאס זאגן? אדער ס'איז פשוט כאילו אים צו מפייס זיין און זאגן קוק הער דאס איז די מצב? אדער ניין, אנדערע זאגן ניין איך מוז אים דאס זאגן דאס איז א חלק פון די תנאי ווען ער קומט צו דיך מוזטו אים קלאר ארויסזאגן זאלסטו וויסן איך גיי זיך נישט מטריח זיין פאר דיך. זאגט די הייליגע משנה, בית שמאי אומרים לא יחם אדם חמין לרגליו אלא אם כן ראויים לשתיה. מיר ווייסן דאך צורך אוכל נפש, ווי דער פסוק האט אונז שוין געזאגט, דאס מעג איך טון. און פאר דעם א מענטש וויל קאכן פאר זיך, א מענטש וויל זיך אויפהייצן א גלאז וואסער צו גיין טרינקען געזונטהייט קען איך טון. די שאלה איז אבער ווען איך וויל זיך אויף איך וויל זיך מאכן הייסע וואסער, מיינע פיס זענען קאלט, און לאמיר זיך גיין אביסל אויפווארמען, מעג איך דאס טון אדער מעג איך דאס נישט טון? און אויף דעם זאגט בית שמאי ניין, לא יחם אדם חמין לרגליו, אלא אם כן ראויים לשתיה. הייסט אז דו פלאנסט דא צו טרינקן, און דו גייסט דא טרינקן פון דעם וואסער, און גראדע ווילסטו נוצן דאס, דאס מעג איך טון. גיי לכתחילה אויפווארמען הייסע וואסער אויף מיין פיס דאס נישט. אז דו פלאנסט דא צו טרינקן, אה, קענסטו נוצן דעם וואסער איך טרינק אביסל, יעצט אה ווייסט וואס איך דארף שוין האבן די גאנצע וואסער, אביסל צולייגן דאס מעג איך פשוט זיך אויפצואווארמען, אבער גיין לכתחילה נאר אויפווארמען פשוט פאר זיך אליינס, דאס מעג איך נישט טון, דאס איז נישט קיין צורך אוכל נפש, און אויב אזוי איז נישט דא קיין שום היתר דאס צו מאכן. און בית הלל מתירין, בית הלל זאגן ניין ס'איז מותר. און אויף דעם איז אויך דא מחלוקת ראשונים וואס איז די היתר פון בית הלל. זאג איך מתוך, פשוט, קוק, אוכל נפש מעג איך, וואס א חילוק צו איך גיי אויפווארמען דעם טאפ ווייל איך וויל עס טרינקען, צו וויל איך ווייל אויפווארמען מיין פיס, מתוך עס איז מותר פאר דעם, ווערט עס מותר פאר דעם אויכעט. אדער אנדערע זאגן ניין, בית הלל האבן געהאלטן, זיך אויפצואווארמען, דאס איז א חלק פון צורך אוכל נפש, דאס ליגט אינעווייניג אין דעם, און אויב אזוי אוודאי מעג איך עס מאכן, דאס איז נישט קיין מתוך, נאר לכתחילה מעג איך עס מאכן, דאס איז א חלק פון צורך אוכל נפש. זאגט די משנה נאך א דין, עושה אדם מדורה, א מענטש מעג מאכן א פייער ומתחמם כנגדה און זיך אויפווארמען דערפון, און מ'וועט שוין זען וואס וואס זענען די לעצטע ווערטער דא פון די משנה. פרעגט די גמרא אזוי, איבעיא להו, האי מדורה מאן קתני לה? די לעצטע זאץ דא פון די משנה, די מדורה דאס מעג איך מאכן, ווער רעדט דא אין די משנה? לפי וועמען גייט עס? זאג איך אזוי, זאג איך דברי הכל היא, ושני להו לבית שמאי, זאג איך אז דאס איז באמת יעדער איינער האלט אזוי, נאר וואס דאס איז ארויסצוברענגען די כח פון בית שמאי אז בית שמאי רעדן דא און זיי זאגן זאלסטו וויסן, דאס מעג איך יא מאכן אויפווארמען זיך פאר א פייער, גיי מאכן דא א פייער זיך אויפצואווארמען דאס מעג איך מאכן. פארוואס? ווייל ער מאכט ושני להו לבית שמאי זיי מאכן א חילוק בין הנאת כל גופו להנאת אבר אחד. זיי מאכן א חילוק צו ווען איך וויל נאר אויפווארמען מיין פיס, אדער ניין איך וויל זיך אויפווארמען מיין גאנצע גוף. ווען איך וויל זיך אויפווארמען נאר מיין פיס, דאס איז נישט קיין צורך אוכל נפש, דאס מעג איך נישט טון. אבער די גאנצע body זיך אויפצואווארמען, זיצן פאר א פייער און דא מאכן דעם פייער, דאס איז אפשר נישט זיי אלן זיי האלטן, דאס איז א חלק פון צורך אוכל נפש. די גאנצע body ווארעמט זיך אן, ער דערקוויקט זיך אביסל, איז דאס דאך נישט ערגער ווי צורך אוכל נפש, דאס אליינס איז צורך אוכל נפש, פאר דעם האלטן זיי אז איך מעג דאס מאכן. או דילמא ניין, באמת דאס מעג איך אויך נישט מאכן, ווייל וואס איך מעג מאכן איז נאר אוכל נפש ממש. ווער רעדט דא אין די משנה? בית הלל קתני לן, דאס איז בית הלל, אבל בית שמאי לא שנו להו, אבער לפי בית שמאי ניין, זיי זאגן ס'נישטא קיין חילוק, פיס, גאנצע body, למעשה איז נישט פאר עסן, איז דאס נישט קיין זאך וואס צורך אוכל נפש און פאר דעם איז עס אסור. און פאר דעם דא די שאלה פון די משנה, איז דאס א זאך וואס בית שמאי איז מסכים, אדער ניין בית שמאי איז נישט מסכים צו דעם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא תא שמע בית שמאי אומרים, לא יעשה אדם מדורה ויתחמם כנגדה, א מענטש טאר נישט מאכן, בית שמאי זאגן זייער קלאר, א מענטש טאר נישט מאכן א מדורה ויתחמם כנגדה, און בית הלל מתירין, און בית הלל זאגן יא ס'איז מותר. פון דעם זע איך זייער קלאר אז דברי בית שמאי איז, וואס איז מותר איז ממש נאר צורך אוכל נפש. יעדע זאך וואס איז ענליך, אדער א זאך וואס איז מיך אויפצודערקוויקן, מיך אויפצואווארמען, דאס פאלט נישט אריין צורך אוכל נפש, נישט קיין חילוק צו עס איז אבר אחד, נישט קיין חילוק צו עס איז מיין גאנצע body, מה שאין כן בית הלל זאגן ניין, זאלסטו וויסן, דאס איז יא א זאך וואס איך מעג טון.